Tezpur Karbi Students Association thihek pen TKSA pining 2024 an ingdeng 17 Pastoral Center and Priest Home, Pragati Nagar, Parua, Tezpur Hall along paman pon. TKSA amaiphu Serjang Inghi kachepahemphu pon bangso amei along Karlitang Sarbamon Terang aphan kachikimo ajaimek dengpon. Bangso Freshers and Annual Meet 2024 along ning arong pen methang alun kan jasemet Nimso Kirung, Ritnong Chingdi, Chongkedam, Lengpum Sokchon, Mising Dance Troupe, Boro Dance atum chepaklangdun rinti. Ingdeng 17 TKSA pen kepadopon Fresher Social and Annual Meet 2024 along alohi sarpo aman pen KCS amaiphu Chandra Singh Kro along Assistant Professor, Diphu Government College, ACS, Inspector of Taxes, Sonitpur pen kechenglok TKSA klembarim, GGKSA, Shillong KSA, Nagaon KSA, Jorhat KSA, Hojai KSA, Lanka KSA, Bokakhat KSA, Dibrugarh KSA, Khatri KSA atum chetongdun. TKSA pen souvenir kapaklangpon Lirseng Atiri, Ne Lirseng Akai Rengtik ahutsi Nekai Atiri chepathirji pu akitap alohi sarpo KCS amaiphu Chandra Singh Kro arideng pen ingpupon. Arni kangthim Karbi akhei lo kecharli angtan kedo kabor-idun thekji ma alamthe inut pen inut akimi lo kecharli do-an aphan chethan chimumpon. Karbi bang ko-an Kolkata do chinima, Mumbai do chinima. Neli chinine, lapen neli kamatha ateng nelitum kadokave Karbi dak kedo atum an neli chinine le chita. Kachichini je kaitum lake chichini lo he. Sitame kachichini pu hala kaike ason angthun kipi pon ke ave le. Alanglitum kedo. Alanglitum ke labangso WhatsApp, non ke WhatsApp pu apor lo, WhatsApp alongsi hala kadokave atum aphan anta bipon-eji, pachini-eji. Ha Kolkata kedo abang sitame chini-etlo, alam ke, Diphu nangkeplang alam ke, ha Bangalore kedo atum abang ta chini-etlo, lapen Kedamtang 2008 aningkan ahut TKSA amahang kepathekji aphan pura nelilong bidi sore nangke-en ahut pensi bangso along neli chingki chethandun longlo. Non abangke bangso TKSA atum aphai sitame nangbatbomlo. Jongsi lapuson aphai nangbatbom pulote ansose si jakong chelongponji pusi KCS amaiphu Kro Sangho pen ningjepon. Dak Tezpur Karbi Lo Charli Asong 2008 kesengcheng aningkan pensi neli kacherapdun bole kali sita, hala kesengji aphan ta neli alongsi vang. Halason Manik Phangcho pu do. Manik Phangcho neli along vang, kesengji aputhak seng nema seng namo nangchingvai do. Halaso ahut abangke alang nangthan ateng bang koi bak si do pusi pu. Lapen aphi abangke neli sengnoi pulo senglo. Lapen ako aphi thu abangke neli non pen batai pon lo. Dak nangkedun. Si batai tin ke bang, batai tin si ladak abangke kacharli osomar bai abang nangkebat. Ta penang an abang chelang abangke chelang mesenlo. Lapen penang an kacharli osomar aphai ta nangbatlo. Lapen pindeng, sumpo, jutang, jubat, porom, puthi labangso kirimji aning kehang labangso angthek neli kehang. Lahelo kemenei neli ning karongnei angthek abangke. Si la ansose si along kaprek kaprek kacharli osomar atum sita lason jongsi lason freshers meet ahut Karbi ajutang, Karbi alam, Karbi atomo, Karbi akidung kekan paklang pen haladak Karbi akhei osomar atum kesung keboi alam chethanponlo pulo tangte, kevangjilang abangke langsose si meji. Karbi ajupat, Karbi alam laki labangso kacharli alam. Alanglitum neliphan kopima ya abidi sore nangkehangji, neli kaiketa abidi sore abangke pidunji. Langsolo neli langsolo. Non ladak lo kacharli. Tezpur ahavar along sitame kaprek kaprek adim along lo kecharli atum sitame vang-iktha. Athe bangso adim along lo kecharli aphan abangke adim aklong mesen pusi TKSA amei aphu Serjang Enghi pen ningjepon. Nonke teenage pu arta lo, arta thipon bomlo, kecheng ahut ke bang koi. Nonke itum survey kehum tang ateng pute bang pharo thom abat ta kelutlo. Ning arong parpiklo. Lapen ason thak Tezpur pu isi arongsopi lake, mang jok tame kevang ate lake, ning kedok nai havar lo lake. Lasi itum student aphan tame itum KSA pen tame itum motivate ingtung. Ladak vangtha, ladak kacharli kori di mesen. Lapen kaprek avarsai tame dak Tezpur University do, Tezpur Medical College and Hospital do. Lahai kacharli adim tame lake kemesen adim lo. Lapen ladak itum kenangsot laso apherangke pen itum kaparjunji alam che kelang lo. Nelitum aphai tame nang-ong bomlo. Bonsitame itum Karbi anatthu asapso itum keduk mate kadure do. Kenangsot lake PGRN ador keso. Lapen PGRN ador keso, lapen room bhara ador keso, lapen hostel fees ador keso pen chok, akon kesung kesung do. Lasi itum Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum KSA pen kachingri kangtung lahenlo. Nelitum aphan ning keme pen, kamatha pen, nelitum aphan isi a hostel, Karbi hostel nangpipon, mate Karbi Bhavan nangpipon lote itum aphan, itum aphan akerap thepikji. Ingdeng 17 TKSA Freshers and Annual Meet 2024 along kachetongdun do-an atum lapen haladak kedo TKSA atum ning karong pensi mesen pen pachunpon. News report, KTV News.